Ia, ni bula vinaka tale. Baci mai dabe tu qo dua na yasa ni bati ni wailevu qo. Au via mai cabe tiko e rua na ulunivanua ni mataka. Au sa cabe cake rawa tu mai na yakavi qo meu baci mai qo ga na vanua au a kele tu kina mataka sa oti. Yasa ni bati ni wailevu qo. Au a vaqara tale, au a muria cake tiko na bati ni wai qo, via vaqara kele mai dua na vanua i ra, qai sa oso sara ga, baleta ni sa baci tekivu katakata mai qo na draki Scotland. Sa gauna tale ga ni camping vei ira na vuvale, na ira na dau taleitaka tu na mai moce tu i tuba. Au sa baci mai kele tu qo na vanua au kele tu kina mataka sa oti, motoka sa kele tu cake ya. Baci tu qo na yasa ni bati ni wailevu qo. Like I already said, mataka au via lai cabe tiko e rua na ulunivanua. Au se kele tu mada i ke, au na moce ke na yakavi nikua, meu vinakata meu yadraka mataka lailai meu lai cabe. Au raica tiko ni vaka e draki vinaka tiko ni mataka. Vinakata meu lai mataka lailai ga meu cabe rawa, oti ga meu lesu ga mai meu sa lesu tale yani vale. Bank holiday tiko qo Scotland, e long weekend tiko. Na au vakabauta ni na baci levu sara na tamata ena yavalavala ni mataka baleta ni na draki vinaka. Au vinakata mera qai via yavalavala mai, mera qai via cabe yani ulunivanua. Kevaka e so ena nakita tiko mera lai cabeta tale ga na ulunivanua via cabeta tiko ni mataka. Meu sa via yaco tu i cake se sa via lai siro sobu tale tiko mai. Baleta au sega ni vinakata me ni dau veiosooso sara ga na tamata. Baleta qo i, au baci tiko tale qo i Glencoe. Na ulunivanua au via cabeta ni mataka rau tiko tale qo i Glencoe. Sa vo tiko e rua meu cakava. Meu cakava rawa ga e rua qo me sa rawa niu toso tale yani dua tale na yasa ni vanua. Io, se kele toka mada i ke, dua mada kena vaqara buka. Baci mai tatavu tu mada yasa ni wai qo. Yadra vinaka. Motoka sa kele tu mai ra ya. Car park ya. Au sa tekivu cabe cake tale qo meu lai vaotia na rua na Munro sa vo tiko qo i Glencoe. Sega ni vo tiko e rua, mai na moni sa dua qo. Vei na Glen Etive. Au sa vo tiko qo rua na Munro, rua tiko cake sa dua qo. Dua qori, dua tale tiko i liu ya. Oti tiko na 6 na 14 na miniti. Au sa tekivu cabe cake tiko qo. Baleta ni qai dau gauna ni vakasigalevu vaya. Sa dau gauna sara ga ni kena oso mai na vanua qo. Na bogi au a kele tu mai dua na bati ni wai ya. Au kele ga mai, au sega tale niu qai, au a se rarama tu na gauna au kele mai kina. Au sega tale niu qai via lako tale dua na vanua baleta niu kila tiko ni long weekend tiko. Dau gauna osooso sara ga i vanua qo. Io, au lako ga mai, au kele ga i kea. Au vasoqona ga vica na buka ya. Vasaqa. Au vakayakavi oti ga, au mai dadabe toka yani. Au mai varogoca tu yani na kena drodro tu na bati ni wai e o tu yasa ni vanua au kele tu kina ya. Me yacova niu lai davo. Mataka nikua au yadra ga, au collapse taka ga na valelaca ya. Au sa saga ia sara ga meu sa cici rawa mai na car park qo. Ni se bau lala toka vakalailai. Okay, nikua na plan is to go up this side. So, koya ya na matai ni Munro. Kena ikarua e tiko cake qo. This one up here, it's beyond this, not this one here. So that's what I'm gonna do. I'm gonna go do those two, and then back down and home time. Lewe tiko vakamalua na cagi. Tukuni tiko mai na draki vinaka nikua. Io, so na ora tu qo sa ra dabeca vinaka sara tu ga na veiulunivanua ra tu qo. Sa ra vuni vinaka sara tu ga so na veiulunivanua tu qo. Ko tale ga qo. Vakatabili tale tiko mai kina vakamalua na o. But we'll see. Hopefully we get a good view when we get out there. Let's go. Katakata mai. Luvu mada na singlet katakata. Tekivu mai na buno. On and off. Boy. Ka ga dau vinaka tu kina na kaba ulunivanua qo, e. You don't have to cover great distance to start sweating. Toso. Dau levu na gaunisala au dau muria. Vaka ko tiko sa dua ya. Raica dua na trail lailai muria cake na baba ni baba na yaca au dui cake. Dau levu na gaunisala dau vaya, dau balavu cake na kena na mumuri tu na valley vaya. Ni bera ni o tekivu cabe. Ko qo. Au lako cake tiko qo, vakaraica tiko. Vaka vei au. Koya lako ga vaqo sa tekivu cabe sara ga vakadodonu, nona cabe ga vakadodonu, nona cabe dui cake. Maleka dina na wai. Na ka dau maleka tu kina na cabe cake tu mai ulunivanua vaqo, qo sega ni leqataka na wai. So na gauna ni dau lako mai, au kauta lala sara tu ga mai na noqu tavaya wai. Qai mai gauna ga qai sotava kina na dua na matani wai vaya qai tawa. A tekivu vakadodonu cake na ka qo. A dua. Ai caka. Dodonu cake sara ga, sega tale ni qai vakababa o koya. Vananavu. Voleka sara ni yaco i cake. Vo ga vakalailai. Se macala ni raica rawa se sega, so na vata ni ulunivanua ra duri tu so ni ba mai qori. So na dia lalai tu levu. Macala na raica rawa se sega. Okay. Sa rauta. Sa rauta mai National Trust of Scotland na vanua qo, man. Look at this. Rogo levu tale na noqu icegu. It's okay. You don't know the pain I'm going through. Just enjoy the view. Okay. Yaco mai qo i cake, kedrau maliwa. It's not even that one. It's further on, na kena ikarua. Kena imatai. E sega tale ga ni koya qo. Koya tiko tale ni muri. This is the thing about these hills, these mountains. You know, the moment you think you're there, boy, don't get your hopes up. Keep walking because you'll be very surprised to see that there's another one behind the one you think is the one you're trying to climb. So, ooh. Sa wavoki tu mai na ulunivanua tale ga qo na kabu sa cauri mai qori. Qori yaco mai qo vei na matai ni summit lailai qo. But this is not it. This is not the Munro that I'm trying to get to. It's over there. But anyway, dua mada kena vakatoka qo. Right, koya tale cegu. Sara i kea. Into that clouds. Oh, tabili mai qo na. Tabili mai qo na o. Vakila ni sa caka mai ulunivanua na kaukaua ni cagi. Right. Off to that side. Raica ga, basika ga mai. Rarama ga mai. Ubia tale mai na o. Oti ya yali tale o. Rarama tale mai. Valele na qori, via rarama mai valele na dokana. Luri mai qori. So this way and up to that one. Almost there. Almost there, boy. This wind. Woo! Boy. Na kaukaua ni cagi. Vakadomobula. But I'm gonna keep walking until I get there. Ka lai coma noqu sikileti katakata ni sa cake. Woo! It's cold, man. This wind is cold. Raica ga na kabu. Qori. Pasi qo. Dakuna na delana lailai qo tiko kina na madru. Qori cake. Dua ya. Sa tale dua. Vatu vatu tale ga qo. Right. Almost there. Hey. Sa. Sa sobu tale tiko qo. Sa lesu mai vei koya na kena matai. Baci rarama mai na vanua. Totoka mai. Se ciri tu ga qori vakatotolo na kabu. Ka lako tani mada na kabu qo se cava mada. Okay, this is the next one. This one. Baci rarama vinaka sara mai na draki. Okay, otioti ni cabe qo. O rau le roro siro sobu tiko mai. Ko qo sa bau dodonu sara. Rau le roro sa ira ya. Ita veipasi. A lesu mai sa dua ya. Boy. A cabe cake mai keri. A vo ya. I think it's beyond. It's not that one. Tabili mai na cagi. Lako vata mai na kabu. Mala sara cake cake. Boy. Amia. A voleka cake cake. Yaco. Yaco. Vatu. Kena ikarua ya. Done for the day. Sa mada liliu e ra sara. Mo lako sa mada e ra sara. Ena ucu ni ulunivanua sa liliu ya. Ule rai mada kea. Raica mada. Ule. So. Boy. Raica mada na ucu ni vatu qo. Sa rarama sara mai o Glencoe. Serau vakadua, raica ga. E au. O sa lai tu sara tu mai liu ya. Kevaka mo na lesu tale, mo na lai siro sobu tale na gaunisala o cabe tale mai, mo na lesu cake tale vaqo. Vakadua sara i liu meu qai lai siro tale mai, but au raica sobu tiko na vanua qo. It doesn't look too bad. I think I can just make it down here. I don't know if you can see the car park is just down there. A vo sara vakalailai, tamani siro cakava mai. Siro sobu mai kea. Voleka sara ni yaco i ra. Tu ga qo ra gaunisala. So all I have to do is go around this way and down here. The car park is just down there. Boy, nini sara na yapo. Okay. Sa na cava kina na noda na video ni hiking nikua. Sa u cakava rawa e rua na Munro. E sivi na 900 na mita na kedrau balavu above sea level. Glencoe tale qo, like I already said. So na gunu ga vakalailai kei vasu ga vakalailai na tilotilo. O sa na siro sobu sara na motoka. I'll see you on the next one, wherever that's gonna be, huh? Ni kalougata tiko, maroroi na bula, ni moce vakalailai.